Yn y Beibl, yn Salm 137, mae'n dweud, Wrth afonydd Babylon, dyma ni'n eistedd ac yn wylo wrth gofio am Seion. Dyma ni'n hongian ein telynau ar y coed poplus yno. Roedd y rhai oedd yn ein dal ni'n gaeth, eisiau i ni ganu, a'n poenydwyr yn ein piwsio i'w difyru. Canwch un o ganeuon Seion i ni. Sut allan ni ganu caneuon yr arglwydd ar dir estron? Os anghofia i di, Jerusalem, boed i'n llaw dde gael ei pharlysu, boed i'n tafod lynu wrth dop fy ngheg petawn i'n anghofio amdana ti a phetai Jerusalem yn ddim pwysigach na phopeth arall sy'n rhoi pleser i mi. Ni'n feddwl am hwnna am dipyn bach gyda'n gilydd. Mae afon Hafren tua 220 o filltiroedd o hyd. Mae'n dechrau'n bychan iawn. Dim mwy na pwll bach, ond mae'n tyfu'n fwy ac yn lletach ac yn llifo'n gyflymach. A mae llawer o afonydd eraill yn ymuno â hi ac yn ei gwneud hyd yn oed yn fwy. Mae'r afon yn symud fel neidr yn cysylltu trefi, pentrefi a dinasoedd gyda'i gilydd. Efallai gallwch chi edrych ar y map a chwilio am ddechrau yr afon a wedyn dilyn o'i thariad hyd ei ddiwedd. Amser maith yn ôl, roedd y bobl yn Salm 137 wedi cipio o'i cartrefi a'r wlad ble roedden nhw'n byw ynddi ac yn clywed nad oedden nhw'n cael addoli Duw bellach. Oedden nhw wedi bod i ffwrdd mor hir nes i bod wedi anghofio sut oedd hi cyn iddyn nhw cael ei cipio ac hyd yn oed yn dechrau meddwl fod Duw wedi anghofio amdanyn nhw. Ond wrth gwrs doedd e ddim. Mi ofyn cwestiwn i chi. Sut ydych chi'n gwybod pwy ydych chi? Treiliwch ychydig o amser yn siarad gyda'ch gilydd am beth sy'n gwneud chi'n chi. Felly gallwch chi gwasgu pause ar y fideo. Roedd eisiau i'r bobl ger afonydd Babylon gofio pwy oedden nhw, o ble roedden nhw'n dod. Roedd eisiau iddyn nhw deimlo eu bod wedi cysylltu â Duw eto. Dyna sut oedden nhw'n gwybod pwy oedden nhw. A mae cariad Duw, fel afon Hafren, yn cysylltu'r holl drefi gyda'i gilydd. Mae cariad Duw yn ein cysylltu ni i gyd gyda'n gilydd ac yn ein cysylltu ni i gyd yn ôl at Dduw. A mae hwn yn gwestiwn anodd. Oes yna bobl dych chi'n ei hadnabod sy'n teimlo nad ydyn nhw wedi gysylltu â neb? Nad ydyn nhw'n gwybod fod Duw yn ei caru? Neu efallai sydd wedi cael eu trin yn wael gan bobl eraill, fel y bobl yn Salm 137? Sut allwch chi ei helpu i wybod fod Duw yn ei caru?